Uncle Mo sẽ sao đó? Weh, mau kau kongkar. Yo, Uncle. Ayo, kaya apa sih? Dem mau repero puspa. Uncle, lilo apa? Kau ikut sama repero puspa. Bairo ku kam kangin me farm mau wei. Nè. Hi, onga, ang ora farm mau ikut puspa. Uncle, kaya sa station pa man mo. Suso. Malolo ya, lamang ayo station la. Oh, ikere pule. Mumo apa ya Uncle? Eh, so ya pisa. Tak lu ang pisain. Oh, fia pule ya. Kira kuro ko nga po iro mo ro ko. Baira ye rewo ngalong kali kefo. Ko ira nga vili mo.